Pamiarsa, kawasan Titik Nol Kota Singaraja rauh mangkin sampun kabecikang. Pemerintah Kabupaten Buleleng resmi ngicenin lampu sajeroning uji coba penerangan ring genah sane merevitalisasi inucap. Nyanggra galasane, kahanan Titik Nol Kota Singaraja kakosekin krama sane ngaksian pakantenan surya matilar ring tengahin kota antuk mafoto miwah maolahraga, alit-alit kantos sane sampun duur nyanggra wewidangan anyar Kota Singaraja sane sampun kabecikang inucap. Nyanggra galah wengi, lampu sampun kaidupang antuk kawentenan telung benang buah sajeroning revitalisasi sane sampun mamargi 90%, tios ngwentenin margi sane terang, wewidangan inucap taler kajangkepin kursi taman saha taru tabebuya antuk mastikayang kahanan dekdek pangunjung tur sapisanan mecikang wewidangan punika. Ada kantong-kantong parkir di sebelah utara, di sebelah barat, sama di timur itu. Nanti tahun depan kita tata sampai di Puri, sampai di Pasar Buleleng, dan ke barat sampai di ini, di semua, di kuburan. Iya. Kuburan Metegal. Ke utara juga nanti di sebelah. Untuk menjaga keamanan dan kenyamanan masyarakat. Sajeroning ngemit kaamanan tur manah dekdek kramane, sampun kapasang kamera pengawas saha nincapang prakanti sareng pecalang, pangupaya inucap antuk nampenin balap liar, genah irika taler sampun mapasang fasilitas pengendali kecepatan. Lianan punika, krama sane rauh sida ngwigunayang genah parkir resmi sane sampun kasiagayang ring Kantor Bapenda Buleleng, Gedung Laksmi Graha, miwah Kantor Bupati Buleleng. Pungkuran, Titik Nol Kota Singaraja sida anggen ruang publik sane aman tur representatif, sapisanan dados ikon anyar kebanggaan masyarakat Buleleng. Yasri Yuli, Bali TV.